Ako Bicol sa Radio DZGB, ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano dahilan tasinda kita, ika, ako Bicol. Lunyan, uyan sa idong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Mabayle ko ta ako. Pwede man dyan magbayle. Sabi ba ni doktora? Or exercise muna. Ang bulkan, May anniversary mi kaya tabi. yan ang kabahan. 63 na palan kita Jun adi. 63 years na po ang DCGB. Naon mo yan. Duman po sa samo Pero at least naging party man kita June. lugar Ang edad kan DCGB adi. daing paro Ilang taon ka na Jun digdi sa GB? ang hayay 20 na. Ako mga 18 pa sana. indo Matuwa ka sa ko. 22 ka na? 21 no? Puro matuwa ka sa ko digdi adi. Ay not ka mag-retire. umay Sana ma-approve so 56 years old ang iguan para madali kita maka retirement benefits ano. sarong dumi Oh, good morning po tabi. Maray na Aldao, Bicolandia. sa Ako Bicol Party List po ang programang ini. siyang maugma Ako po ang sendong amigo sa radyo Al Armario. bulan Reporting po duty po giraray digdi sa sendong programa. Sa tuyang programa. Kamusta mga kababayang Bicolano? Amin kita sa mundo niyan. Ayaw man kita dito sa Bicol Region, sa Pilipinas. Sana nakatutok ka mo dito tabi. Maski sa ibang bansa. Hindi ba ka sa Facebook adi, John? Live na live po kita. Kaya nahilingin nyo dyan sa camera. O sa sendong cellphone. An Mayon Volcano. Magayon na Mayon Volcano. Yaumpuan sa Bicol. Kawat kong madaya, Sa mga asset adi. udod na mataro. Welcome po din sa programa. Naka-hook up man ang OKFM Sorsogon. Kumusta ka mo dyan sa Sorsogon? Mga kababayang Bicolano dyan sa Sorsogon. Yan sa OKFM Sorsogon. Kaya mo dyan naka-assign sa programa ka na ko Bicol, si Rex Bulima. At saka dyan sa Daet Camarines Norte. Magandang umaga po sa inyo dyan. Kumusta ho? Maulan ba dyan? lusan Dito sa amin sa Albay, maulan kagabi pa. nagapong tunay Ayan, kumusta ho kayo? man ako Si Jason San Fernando ang naka-assign din dyan sa programa ng Ako Bicol sa Daet Cam Norte, OKFM. harayo na And dyan sa Iriga, kumusta sa Iriga? akong maaga Yan sa radyo natin. Uhasa Si Joey Sarcian, naka-assign man dyan. Joey, kumusta? tuman Mag-iriba dyan, tabi sa Iriga. usan na nasa Siyempre, mas bate katanduanes. Ibaw garing ang time slot duman. isarog naman Eko, sabot ko na nung time slot ninda duman. iniso Anyway, digdi sa Albay tabi. Sagod kita ng alas 9:30. Binsyang alba
Istoryahan lamang kita kan mga Mayo update dyan sa palibot. ang gayon niya. Oy, kamusta tabi mga parasira? Bicol Kari maluya-luya ko niya ng sira. Adi, maoran? Ilong pagkamoy nasiri Maluya bagaan sira. pa Mahal-mahal adi. dahil makalain Law of supply and demand. sa kayan dahil Anyway, tabi, taod-taod makakaurong taman si Sir Manny Asusano, ano? kadaing O sa mga gusto dyan mag-training sa TESDA. Yaon tabi pirmi nakaantabay ang TESDA sa Ako Bicol para magkatrabangan kita sa training at employment na diretso, ano? mada Swerte ang mga nag-training sa TESDA. usla Adakla na hire tulos sa sindang employment after kan training. narak Sa training pa sana may allowance na. si Yan po ang Ako Bicol. mapula sisay pa na Balon talang muna na may singit si Congressman Pido Garbin. Baka lamang available. dursi Baka available si Congressman Pido Garbin. Ma-update lamang kita ta. Dari busy-busy na si Congressman. Sige ng Buro Barangay. Disididuho na si Congressman Adi. Es magayon Disididuho na sa sayang aspirasyon na maging mayor kan Legazpi City. Good luck tabi Congressman sa imong mga magayuno na plano digdi sa Legazpi City. Yaw na si Kong. Ayan naman Good morning Kong. Good morning tabi. Good morning, Al. Oho. Karong mauran na Sabadong aga. Opo. Alagad siguro sa ibang lugar because we are simultaneously heard Mhm. in some provinces like Norte, Sorsogon, Maraynal daw sa St. Lugabos, sa bilog na Bicolada. Opo. Yaon digdi tabi Congressman. Bisita taman si Sir Manny Asusano tabi kan Ako Bicol programa mga programa tabi sa TESDA. Taod-taod. Si Manny. Oo, yaon man digdi tabi Congressman. Yan ang test naman pa. Aha. Livelihood. Oho, taod-taod. Livelihood trainings and programs. Oho. Ayan talaga anak ko Bicol maski sa ina aspeto tabi Congressman, grabe ang mga pinigibot ng espersos para matabangan na sa tuya mga kababayan. Insaro kayan tabi kong ang mga farmers ta kundi ako nasa sala si DA o Department of Agriculture Secretary William Dar nagbisita po dito sa Albay and kaiba po kamo sa pagbisita niya sa nagkampi ng lugar dito sa Albay. Well, tama ka dyan, Al. That is for the purpose of devolution of yung function baga ng agrikultura. Kasi sa devolved function, kang national government is agriculture and kasabi naman dyan ang health. Mhm. And right now, because of the Mandanas ruling, pinakusog pa ang pagsiservisyo ng mga lokal na gobyerno sa paagi kita kulang tabang asin pondo na maabot sa tuyang mga lokal na gobyerno. And nakaagi nga ning Martes, kasabay ta mismo sa sarong private plane, siring dito sa Legazpi, si Secretary Dar of Department of Agriculture, para panginotan ang sarong pinagtibong okasyon ni Governor Bichara Mhm. dyan sa Pepperland, itong MOA signing about the provincial agriculture and fisheries Mhm. na kung saan a devolved function, main drivers na kayo ang probinsya. And then, nagpapasalamat magita kay Governor Bichara because his main thrust of his administration is really to look into the agricultural sector kan sa tuyang probinsya because as we see 70% of our population in the province dependent sa agrikultura. Mhm. So you can never go wrong tabial pag tinutukan mo ang agriculture because that is also food security. Remember that food security is national security. Pag nagkaigwa kikakulangan sa supply kay pagkaon, that will cause also chaos o kariribukan. Mhm. And pasalamat kita because with so many measures na pinapautog ko niyan kang Department of Agriculture, pero na dyan sa pagtao kay mga
capabilities sa satuyang mga farmers, farm implements, farm equipments, Mhm. yung mga binhi, fertilizer. And lalong-lalo na ining epekto kang rice tarification law Mhm. kung saan the supply of a cheap or baratong supply kabagas na mantinir tanganing available ini sa tuyang mga common tao sa nagtitirios na tao Mhm. na kung saan we never run out dahil ka na ubusan ki baratong supply na bagas na kumbaga kayang-kaya pakalon kan sa tuyang mga kababayan na kapobrihan. Mhm. Nabanggit mo kung itong rice tarification law, garo po may plano na magbalik si Secretary Dar Albay para sa pigapod na rice tarification subsidy. Paki-explain po. Well, tama ka dyan, very fortunate ang sa tuyang mga kababayan, especially ang mga farmers digdi sa syudad kan Legazpi. Kasi sinda so inot na mabibriya ang rice tarification subsidy na kung saan inibaga pinagmukna pang batas kasabay sa ibang mga legislador. Pero kita sa co-author kanial, Mhm. the purpose of which is to, flood the market with cheap rice, imported rice, but to collect tariff. Kasi dati may limit ang pag-import al, Mhm. but because of the shortage of locally produced rice, nagkaigwa kinakulaon na inflation, alangkawan sa inflation tap. And therefore, the solution is to come up with a law, which is rice tarification law, Mhm. tanganing we can pag-angkat kita kay bagas sa ibang nasyon in order to provide a cheaper rice in the market. But it has also for the purpose of, exacting tariff. Mhm. Kumbaga magkolekta ki buwis. Tanganing itong buwis na makukolekta, magkaigwa ki subsidy an sa tuyang mga rice farmers. And tama ka po, Al. Sa November 11, confirm na tabi yan. Kinonfirm sa ko ni Secretary Dar, Mhm. dyan sa Albay Astrodome, dyan gitibuhon tabi ang pag-distribute ng subsidiya sa tuyang mga qualified rice farmers na rehistrado sa mga Municipal Agricultural Office, City Agriculture Office, na kung saan so nag-uuma less than 2 hectares kitaga, Mhm. as in rehistrado sinda, they will be receiving 5,000 pesos subsidy each. Ayun. Malaking dakulang bagay man tabi kung 5,000 each. 5,000 each for every registered rice farmer Mhm. na nag-uuma ki less than 2 hectares na rice land tabi. Province-wide. Because- Albay. Province-wide tabi. Di Oo. aram kung makover gabos na probinsya, alagad by November 11, the target is really here in Albay. Mhm. Baka mabalik na sana. Or siguro, can have a distribution sa mga nagkakapirang farmers and so iba, iwalat na sana sa DA. Mhm. So subsidiya, duman na sana i-claim siguro. I don't know what will be the proceedings because syempre, limitado kita ng capacity sa sarong lugar due to the protocol being Mhm. imposed by the IATF. But I was informed by Secretary Dar na 7.5 billion tabi yan 7.5 Na- billion. Oh. na rice subsidy Mhm. that will be provided in the entire country tabi para sa satuyang mga rice farmers. Ayun, okay. So, Bicol-wide yan. As far as Albay is concerned, November 11 ang schedule. Siguro sa ibang probinsya para malinaw, ma-schedule na lang po. Depende na sa magiging prosedimento kayan kan Department of Agriculture, Congressman. So, tama pa ka mo. Oo. And speaking of ayuda sa mga karaomata, first, data pwede yan may walat. And that's why I have to announce that by next week, Mhm. Friday and Saturday, to cover taman to north and south kan sa tuyang syudad Mhm. para sa mga rice farmers in order to distribute similya, ito mga hybrid as well as certified rice Mhm.
kasabay naman ang abono, urea. And of course, some of the registered farmer cooperatives will receive itong water pump para sa indang irrigation at sa indang treasure. Mhm. So, by Friday, siguro nasa northern part kita, Mhm. kan sa tuyang syudad. And then by Saturday, next week, dumagit kita sa southern part kan sa tuyang syudad, also to cover our rice farmers. Ayun, okay. Magayon ng tabi kong ang mga pigigibo nindo. Kumbaga Well, ang Ako Bicol Al mhm. covers all sectors of the Yes. society. Oho. Not only the youth, Mhm. but all sectors. Gabos sa sektor kan sa tuyang syudad. Yan. Para OMA, para SIRA, paubinesan, senior citizen, even LGBTL. Mhm. In fact, at sa Nabanggi, huwag kitang Queen of the Night dyan sa Queen of the Night. Coronation. Oo. Oho. Dyan sa Embarcadero de Legazpi, tabihan. Ayun, mailing ako kong, mailing ako. Magiling ka, Al. Queen of the Night. Okay, so pagpapatunay sa na kung na sabi ba kaniba, sana all. Talagang luluway-luwayo na magiging sana all. Yeah. Okay. Yaw Okay. sa tuyang test naman. Yes, so That will cater. Aram mo tabihan ang kagayunan sa tuyang Ako Bicol Test the Partnership mhm. para sa mga trainings. Gabos na sektor covered man eh. Mhm. If you look at our beneficiary, of course, those out of school, Mhm. then nakapagtapos si Kuleo, Correct. alagad, igwas sa mga kalalakihan, kababaihan, even senior citizen. Mhm. Kumbaga, regardless of your age, as long as pasok ka dumanal Mhm. sa training, pwede ka. Sabi nga ni, sa text may choice ka. May choice ka. Ayun, okay. Yaw na dyan. Yaw, Si tabi. Manny. Yaw, si Good Sir morning, Manny. Kong. Sa tuyang test naman. Okay, sige tabi kong. Ingat and mabuhay ka tabi. Ingat lang and then advance happy fiesta Opo. sa satuyang namumuta na syudad Mhm. sa pagsilibrar kay Senyor San Rafael. Senior San Rafael. Arcangel. Todo maoranon Al, Opo. ingat-ingat lang for those areas that are flood prone or landslide prone. Siguro take the necessary precaution sabi Al. So ngayon pa lang handa na. Aha. Daro kining oran siguro kung ilog na pagkahapon baka magkausay ng kibaha. Opo. So again, happy fiesta. Opo. God bless and ingat. Ingat. Tabi kong. Thank you so much. Congressman Pido Garbin Tabi sa malaman na informasyon na yan. Paabot sa tuya. Digdi sa programa. Nagatod sa tuya sa oras na eksaktong alas 9 na. Mabalik kami pagkatapos kan kapirang mensahe asin news break. Mabilo na kami ni Sir Manny. Ipinapaisi ka Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC sa aldaw ng eleksyon. Magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente as iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagboto. Ang borotohan mapuon sa oras na alas 8 ng agas sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi ang manihamiento kan ALECO. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 9:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Si Tintay Nuebeng, distress sa overseas sa Filipino, ang tinabangan kan Department of Foreign Affairs na makauli gikan sa Vietnam. Sigun kay Philippine Embassy sa Vietnam,
Kadaklan sa mga nasabing OFW ang nawaranin trabaho dahil sa matinding surge nin COVID-19 sa nasabing nasyon. Poon pa kan Enero, nasa 378 overseas Filipinos, asin totalmente 847 na OFW ang na-repatriate gikan sa Vietnam kan magsikad ang COVID-19 pandemic. Katuwang kan embahada sa repatriation kan nasabing Pinoy, ang Immigration Department kan Ministry of Public Security, Ministry of Foreign Affairs kan Vietnam. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxin Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ayan. Napanti na kita sa programa. O sa mga text do tabi, taod-taod. Sir Manny. Babasahon ta sa mga text do taod-taod. Bata si Dano na Orense. Sabi sa ko ni Dano Orense, Sir Manny, alarmaryo ngaya ang batang binutong ibos buda suman sabay higop kikape. Yan talaga si Dano. Pag Sabado kaya, gutuparang kami ni Dano, John. Magbabakal kami, Sir Manny, ibos sa kasuman. Ang problema, dahil man nagkakaon nita. Diabetic si Dano, takot sa amis. Ayan na, tabi, Sir Manny. Sir Manny, Asusano po. An test naman ka na Bicol.
Pabation taon na si Sir Manny, nagantabay bagaan Bicol region tabi Sir Manny. Sa pagbati mo po. Maray na aga po sa gabos ng mga paradangog ta sa DCGB. Hindi sa programa kan Ako Bicol, sa gabos na probinsya kan Rion Bicol. Siyempre, poon Camarines Norte, Camarines Sur, hindi sa Albay, Catanduanes, Masbate sa ka Sorsogon. Opo. Ayan, sa aram ko, Sir Manny, dakol man ang interesado sa ibang probinsya, kaya ni pong pigigibo nindong programa. Bako lang hindi sa Albay Tabi na patraining indo, kundi Bicol-wide ining programang ini kan Ako Bicol and TESDA. Yes, tama po iyan, Sir Al. And siringan ikampig sabi kasubago ni Kong Pido sa Tuya, bako sa na geographically ang pag-spread ta kan na mga serbisyo kan Ako Bicol, alagad sa gabos na sektor. Puon sa mga elderly, PWDs, mga nawaran ng trabaho, kababaihan, mga paraoma, mga balo, mga youth, mga balo. Gabos? Oo. Sa sektor, PWD, siyempre, mga priority tayo. Totoo. Anyway, tabi, Sir Manny, aram ko, gulpinan mga nagkinabang tabi kan sa indong programa sa TESDA and Ako Bicol, ang mga pa-training indong. Ngunyan po, ano ang mga training na pig-officer kan Ako Bicol sa ngunyan sa pigipagtabangan po kan TESDA? Sa ngunyan tabi, Sir Al, kadaklan kang sa tuyang mga kurso na pinag-officer sa ngunyan sa katabangan kan TESDA, sir nga kan sinabi mo, sa tuyang mga partner schools, iyo po itong mga directed para i-address itong sa mga nawaran ng trabaho. So, sa ngunyan po, igwa kita nin Electronics Products Assembly and Servicing, NC2. NC2? Oo. Tapos Bread and Pastry Production, NC2. Tapos iba-iba pong mga kurso sa heavy equipment operation, yaon po dyan sa dump truck, yaon sa hydraulic excavator, tapos yaon po sa bulldozer operation. And of course, yaon man po sa metals in engineering sector ta, yaon po sa basic welding, shielded metal arc welding NC1, saka sa shielded metal arc welding NC2. So, iyan po, Sir Al, sa Albay, Paramihan Trust. And linalauman po niya to na sa mga maabot na aldaw, dakul pa kitang i-announce na mga kurso na mabaraba kali sa Central Office kan na TESDA, sa pakikipagtabangan kang sa tuyang mga congressman, si Kong Zaldi, saka si Kong Pido. Nabanggit po mga heavy equipment operation. Yes. Yan ang talagang saro sa mga priority nindong training. Yes, oo. Dahil po baga, Sir Al, kung marumduman ta, saro sa mga sektor na tinamaan din kang ining so kuyang kang COVID. So construction workers ta. Dakol na mga construction workers lalo na sa Manila po baga, Sir Rod, na pinabaralik, pinauruli sinda. So nawaran ki trabaho. So digdi sa Bicol, kadakol man ki mga proyekto. Tamang-tama pinagtatapos pinaghihingo akong gobyerno na tapuson sa laog kang presenting administrasyon. So kaya po dakol ang pangaipukan sa tuyang mga partner employers para sa mga construction workers. Heavy equipment operators. Yes. Dahil mapigaadalan kon paano ang pagdulag kon sisulo. Kung sisulo ang heavy equipment, dahil mapigaadalan kon paano pagdulag. Magsigit ko lang na aning makonsilo lamang sa tuyang oron-oron tabi sa Manny. Iyo po baga. Iba bagang heavy equipment. Sisulo. Grabe po baga ang kahirak man uning sa tuyang mga construction companies. Dakulaon baga ang presyo man kaya na. Dapat din sinamadamay pag sinulo. Maray nga nita, kadaklan na beses sa mga operator, dahil man na kuya. Dahil man piga. Dahil man sisulo. Dahil man piga sa equipment siya na. Sa equipment. Sir, ano ang mga benepisyo na makukuha kan mga pwedeng maako na aplikante sa mga training na ini? Well, yaon po dyan, Sir Al. So, siyempre, libre sa training sa TESDA. Sa paagi kang sa tuyang mga partner schools. Libre sa TESDA assessment. Ini kaya, Sir Al, kumisan may mga kuyang kita beneficiaryo na ang paghuna, ang NC2 bagang pigsasabi. So, siguro nakadaong-daong ka na kan. NC2,
pinag-issue kang TESDA, yan po, nakukuha iyan after kang assessment. Pag puminasa ka sa assessment. Naman po sa training, pag nakatapos ka, ang makukuha mo, training certificate. Training certificate. So, ito pong assessment, may ano din yon, may bayad yon. Baka man ito libre sa mga assessment centers. So, ito po, pinagko-cover ka ining scholarship na ini. Apwera po ka ito, may allowance in the Sir Al. Uy, may allowance pa. Yes. Oo. Sa kada aldaw kan paglaog. Ninda sa training, may allowance po ito. Tapos may accident insurance syempre. Ko yan. Pero di maghanap ki aksidente. So, kuyan, may insurance yan. Part o yan kang so standard na kuyan. Mga pasiguro benepisyo. lang. Pasiguro. Oo. Tapos syempre ngunyan po baga parte kang mandato sa to kang gobyerno. Dapat pag nagluluwas ka naka face mask, face shield. Tapos may alcohol ka. So iba po sindang allowance na marireceive sa pick-upod na health protection allowance. Ayun. Ang purpose ka ito na sinda magamit na kaya protection. Tapos ngunyan po baga Sir Al dahil blended o kaya online ang mga trainings. So mga lectures at least online, igwa din sinda ki internet allowance na marireceive. Imagine may internet allowance pa. Grabe talaga ano. Okay lang, di pwede sa internet paagihon pag-operate. Iyo po. Maduman talaga sinda sa training center. Pero iyan po, naka-schedule anta, ma-observe sinda kang social distancing siyempre. Yung mga pirang bulan man yan, sir, ang training? Ang kuyan po, actually, ining heavy equipment operation halimbawa, ay lipot lang po ini, 20 days. 20 itong days? so kuyan. Oo. Madali yun sana. Oo. Tapos so sa dump truck, that's 16 days. Ini po kaya Sir Al. So pag-operate na lang talaga. Ang assumption digdig kang kuyan, kang eskwelahan, tataw ka na mag-drive. Mag-drive. Oo. Tuturuan ka na lang kung paano i-operate so heavy equipment. Madali naman ang ganyan sana. Mamaster mo lang ito. Yun. Sa mga qualifications tabi, sir, siyempre may mga qualification iyan para maka-enroll ka sa training. Oo. Kuyan po, base sa guidelines kang TESDA, siyempre, Pilipino ka dapat. Filipino citizen. Tapos, foreigner. Kasi kuyan ini kang gobyerno, scholarship. Mukhang foreigner. Pwede. Basta Pilipino. Opo. Tapos, Chinese. Basta Chinese-Filipino. Chinese-Filipino. Pwede siya. Sige. Tapos, dapat, pagtapos kang training, 18 years old ka na dapat. Kasi, i-repair ka baga for employment, bawal man mag-employ so, minor age ka. Minor. Ako yan. Huyan ang anong apod ka, may kaso baga yan. So, nag-employ ka ki mga minor na edad. Ayun, tama. May kaso yan. Tapos, dapat daipo siya naga-training ki another TESDA course during the time na nagte-training siya. Komplikado yan. You cannot serve two masters. Yes. Hindi na mamangka sa dalawang ilog. Pero mo yan, uso yan. Uso yan mo yan. Sa money. Sa politika. Pero sa training bawal. Bawal. Kung sa rosa na, kung nagte-training ka dyan, diyan sana. Opo. Kasi kaipuhan talaga ang focus. Focus. Oo. Buda itong sa pick-upod pinagbabawal din kang test itong simultaneous availment. Bawal man talaga ito. Ayun tabi. Yan ang tapos kuyan po at least high school graduate. Tapos dapat bako siya beneficiaryo ki ano man na other kuyan subsidy kang government. Ayun. So, kuyan. So, target talaga nindo sa mga kaipuhan talaga na magkaigong trabaho. Opo. At kung may subsidy na, at ikaw na sinda. May nare-receive na siya sa gobyerno. So, ini po kaya ang obheto kaining programang inikan Ako Bicol with TESDA, iyon na maabot gabos na nangangaipo. So, kumbaga, dailang saro uduwang tao na kadakol ang benepisyo samantalang sa iba, na nakapila din dai makakakuha. So So iyo po ang priority talaga. Priority. So daing trabaho. Opo. Ayun, okay. Siyempre, sige tabi. So ito po ang mga qualification na kaipuhan. 18 years old at least bago magtapos sa training. Day po siya naka-enroll sa ibang TESDA course. Tapos high school graduate. Tapos bako siya beneficiaryo kay ibang subsidy program kang gobyerno. Kung nag-training kang heavy equipment operator, pagkatapos naka-enroll ka pa sa let's say sa CHED course na scholar halimbawa sa pagkurong.
sa pag-manicure. Ikaw magkan sa TESDA? Yeah, iga po. Pero halimbawa ngaya may dito man pinupugulan itong so, halimbawa ngayang ano siya ngunyan, operator. Ma-training siya as operator tapos later pwede mo siya mag giraray sa welding. Pwede po ito pero mapalis After oo. na. Oh, yeah. Mapalis kinagkapirang So focus mo na duman. Yeah, Kung yan ang target mo talaga maging heavy equipment operator, duman ka sa gamiton mo na ito. Oh, so naokdan mo duman. Oh, kung dahil ka duman, dahil mo feel, Pwede man sa kaya po. sa ibang training. Sa ibang- Okay, anyway, tabi, Sir Manny. Siyempre, ano pa tabi yung mga? So ito po ang kuyan na mga qualifications na kaipuhan mo yan. Siguro mahapot sa tuyang mga paradangog. Anong mga kaipuhan isubmit? Yan, Siyempre mga documents. scholar. Mga documents. Oo, mga documents. So kaipuhan po nindang isumiter an sa indang high school diploma. Tapos ano ko yan ninda ho yan ng birth certificate. PSA birth certificate patutuon na 18 years old na sinda. Dapat authenticated Oo, from or kaya PSA. mag-18 sinda. Opo, yes. Tapos biodata na may recent picture. So, ano? So, latest. Latest. Oo. Bakong sukang kinder o kaya elementary. Kuya. Pero kung picture ko din, nagbabago. Yung manggiraray. Yung manggiraray. Magpunay school. Anyway, sige tabi, ano pang mga... So, iyo po ito ang mga documents. kaipuhan nindang i-submit na documents. Ngunyan, pag-abot kayo ni Tabi, Sir Al, sa eskwelahan, may mga additional iyan na pig-require, depende sa course mo. Halimbawa, kung ma-enroll kang bread and pastry, which is igwa kita ngunyan, bread and pastry production, siyempre, i-require kang mag-submit kaya itong medical certificate, patutuon na dahil ka kinakakahawang hilang. Halimbawa, hepatitis B o kaya tuberculosis. So, dapat dahil kakaitong mga hilang na ito. Kuyan, huyan ng yan po baga, siyempre makapot kang pagkaon. Tapos, so trainer mo, mata na kang linuto. Nahawaan mo na. Pag-assessment mo pa sa TESDA, so assessor, mata na man kang linuto mo. Kuminanayap na. Nakaramog na. Opo. Tapos halimbawa kung ma-operator ka, siyempre particular siyempre sa drugs. Drugs. Dapat dai ka ki traces ki drug use o kaya dependent sa drugs. So illegal na drugs. Pero okay lang, so drugs na prescribe kang doktor. Prescribe kang doktor. Okay, sige tabi. Ano pa? So, iyo po ito ang mga kaipuhan nindang i-submiter. Kunyan, huyan ng by the way, Sir Al, kunyan, so mga kung muyan nindang interesado sinda sa kunyan, mag-avail kay ining mga trainings na ini. Siyempre, sa inyo yung masisigang kontakon sa maduman. Kunyan, huning sa mga yaon man sa nadigdi sa Albay, pwede po nindong pasyaran ang opisina mismo kan ako Bicol. Diyan sa second floor kan Embarcadero. Kuyan, pwede po nindong hanapon si Kaloy. Si Kaloy. Oo. Ang so may landline pa, sumuya mag-upload sa landline. Uso pa landline ko niya. Inda. Pero may landline pa kaya ining ako Bicol, opisina ta 742-1426. Sumuya mag-email. So, email pa din ang gamit hanggang ngunyan. Ako Bicol _partylist@yahoo.com. Pero sa mga medyo techy na, Facebook. Na. Hanapon ang ako Bicol Party List sa Facebook. I-chat na lang po. So, kuyan duman, na ma-interesado ka mo sa training, and then kuyan po, gag-guide ninda ka mo. Kung dahil si Kaloy, ang nasa frontline ta po, si Juday. Si Juday? Oo, yaman siya duman. Kung dahil si Sir Manny. Yeah. Oo. Ayan, okay. Very clear na tabi Sir Manny, ang informasyon na yan sa yung mga tagantabay. Finally, pangapunan tabi sa mga interesado. Okay, so duman po sa mga interesado na mag-avail ka ining training, siring po kang nabanggit ta kasubago, makipaghilingan na lang po kita sa opisina ka na ako Bicol or mag-contact sa indang sa mga nabanggit kong contact numbers. Kuyan 742-1426 o kaya mag-email sa ako Bicol _partylist@yahoo.com o kaya hanapon po sa Facebook ang ako Bicol Party List. So, pwede po kang mag-chat duman.
By the way, Sir Al, kuyan man kita sa Bilog na region, ano? Opo, sa Bicol Region. Yeah. Sa So, ibang probinsya. kuyan po sa Camarines Norte. Cam Norte. So, pwede po nindong i-contact si Raymond Prado. Si Raymond. 0907 Pakiloy-loy lang po. 0907-364-5364. Pakiulit po. 0907-364-5364. Raymond Prado. Ayun. Okay. So, sa Camarines Sur po, si Mr. Gerson Alvarez, Gerson. 0933 509-9890. Tekto po. Oo, 0933-509-9890. Yun. So, muya magpa-share sa opisina ninda Sir Al, yaon lang ang Ako Bicol office sa Camarines Sur sa City Hall Complex, sa gate, sa maharan ni sa gate. Ayun. Okay. So, yun. Sa Masbate po. Masbate, i-chat na lang ninda so Ako Bicol FB page. Tapos sa Catanduanes po, si Bongo. Si Bong! Coordinator. Local Bongo. Local Bongo. Pero ang tunay niya nga ran, Domingo Go, Junior. Bongo. Pero ang lolo niya, Bong. 0947 028 7877. 0947 028 7877. Ayun. So, muya po magbisita, yaon pang opisina kang Ako Bicol, dyan sa Moonwalk, sa Birak, Catanduanes. Ayun. Okay. Sa Sorsogon po. Sorsogon, si Choboy. Choboy. Ano pili ng Choboy? Guab. Guab. Ayan. 0912 474 4008. 0912 474 4008. Ayun, okay. So, digdi sa Albay. Yeah, Hindi na Albay of course. Oh, I-chat ang Facebook page kan Ako Bicol o kaya apudan itong mga numerong na ano ko or email o kaya pasyaran kami diyan sa second floor kan Embarcadero. Ayun, okay. Sir Manny, thank you so much. Yeah. Tabi, oo. Salamat man po Sir Al sa pagkakataon na naman na ini para may anonsyaraan sa tuyang mga training program sa pakikipagtabangan ta with TESDA. So sana po ining mga kuyan, ining po kaya Sir Al na mga training ta, mga request man lang ini kan mga constituentes kan Ako Bicol, kan mga Bicolano. Kaya ito pong halimbawa daiduman so gusto nindong training sa mga nabanggit ko, pwede po nindong i-text or i-chat itong sa tuyang mga provincial coordinators. Yun, okay. So, thank you. Thank you very much, Thank you, Sir Al. Okay, pasir ka lang tabi, Sir Manny. Kung may mga update sa indong programa. Opo. TESDA. Okay. Yeah. Thank you so much. Sir Manny Asusano tabi. Kan Ako Bicol, naka-assign siya naman sa mga pa-training kan TESDA. Sa pagkipagtabangan po, sa pagkatabangan kan Ako Bicol, asin kan TESDA. Pag-training, ano nga na yan, sabi nga ni Kayan, sa TESDA, may choice ka. Sa TESDA, may choice ka. Ayan, okay. Sige, picture ko, Sir Manny, para documented sa imong pag-pasyar digdi sa Muya sa DCGB. Thank you so much. Okay, nagatod sa tuya sa oras na alas 9:25 na. Diretso ko na ni John para makabuelo naman sa tuyang forum. Sa mga text nyo tabi, Al daw po, Kuya Al, Congressman Mayor Pido Garbin at Congressman Saldico advise me lang pwede sa gabos na bantayan permi ang petsa ng pag-reading sa meter ng kuryente. Nindota ang bagong style ng paraputol in tandem nakabuntot sa meter reader para pag tulong bill putol agad. Bako nga ni tulo na-encounter ko mismo so paraputol. John ba kung tulo? Saro sana. One bill policy palan ngunyan ang apek. Kaya kita magparapa, delay kan bayad ta. Anbor bantay ngunyan kan paraputol. So, saro sanang bill na delay ka sana kay saro aldaw, dua. Mag-anticipar ka mo kanta. Pwede kang putulan ng supply. Na-encounter ko mismo dyan. So, paraputol.
Kaya magbarayad tulos. Magdisponer. Bataan sweldo tangon yan pan bayad na sana sa APEC. Ang kabanga gayod. So mga oralang kawan sweldo. So dit ang sweldo kulang pa nga ni pang APEC. Ay buhay sa APEC adi. Ayan, maboto daw kay sige. Salamat tabi sa mga suporta manindo. Mga suporta nindo sa grupo kay ning mga nag-ambisyon sa iba-ibang posisyon digdi sa Legazpi City. Mabuhay si EPG, ako Permi Garbin para sa bagong Legazpi. Sabi kan taga Barangay 8. Nag-text man taga Barangay 8. Magayon pala ang banggi. Yan, nagkampirang text. Makibasa aldaw tabi. Ayaw, parehas ini sa kuryente. The same na ang mensahe niya. Yan, iba mga miss call. Hindi ko na naakomodar so mga miss call tabi tayo na yan. Tayo na yan tabi ang mga programa ko yan. Mga latest na update ka na kumikol. No diretso sa mga programa. Mga patubig na yan. Yan baga, pigay nagurana sa mga patubig. May mga masunod pang naka-schedule. Sunod-sunod na yan. Sabi nga ni Congressman Garbin. Piginguan ni Dan nagabos na sektor tabi. Ma-address na magkatarabangan para sa mga manlaylay na programa ka na kumikol. Ang importante ang bottom line makatabang, lalong-lalo na sa tuyang mga Bicolano. Ako, Bicol Party List. Ako po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano